بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله شكرا لكم جبليه في جن طا نو ميرير وجن سفنامون في يومان رملك أمبي سيوسف في جتمي Chẳng thấy thì nhiều to cái chóp nó sao tích mà sao là thì mà rồi đọc buồn chẳng thì rồi đọc buồn đấy mà rồi đọc buồn hoa là mọi người phải mở hộp quá xem ra cái ai sử dụng môn xà lén rưu coi xà lén xem ra cái đó xem ra là cái สำหรับเนี่ยได้เข้าสยุดสังวีนั่นเนี่ยได้พลิกหรือก็ได้เลิกหรือก็ได้ควักอาจสยุดมนต์สลามหรือก็อ้อยสยุดคลอยสลามอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็บานนิยามฮารุสอาจสยุดมนต์สลามบานแต่อ้อจึงเราต้องการนี้คือเชื่อเรื่องมุฮัมมัดแบบจะแท้ เนี่ยได้เลิกสยุดซาวีนั้นอาจสยุดมุนสลามหรือก็คลอยสลามเราต้องบางยูเมอร์ต้องอุลามะมุชนุนก็ไปใจการใดได้เราสยุดมุนสลามให้การใดได้เราสยุดคลอยสลามเมียนชาเอาไว้ได้ควักควักหรือสองสายสยุดมุนสลามแต่การใดได้เลิกสยุดคลอยสลามปัจจัยสำหรับอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัล ก็มาหนุ่มเจ้าอย่างชาวบ้านแท้สยุดซาวีถึงอ้อฮารุสยุดสยุดมุนออยสลามบานถึงอ้อถึงเลือกถึงคว้าถึงสองสายมุนออยสลามยุดบานถึงอ้อเลือกเลยแท้นงและขณะกะละติสะนาตีมุ้ยออยสลามเฮ้ยยังคว้าด้วยยังปีนัดให้ออยสลามคว้าแล้วเราแท้ วิทยาศาสตร์ยุทธ์กลอยสลามที่นั่นเดือดแสเดือดแสผมไปอยู่ไฮปีเดียดอย่างนั้นหรือก็อิหมัมยกเอาไว้ได้อยากกินอุติฮอร์ทาก็นอกจากสังไซบุญหรือแอดหรือก็ใบหรือแอดจะเอาไว้ได้อยากกินสักพักก็ถ้าบุญหรือก็ใบอยากกินแล้ว สองสายหาสองหาสับปัตตาพิจารณ์แล้วก็คือท่าไปให้ที่มันจะล้อมไม่อายไอ้ท่าบูนอะไรจังอ่ะจังกันในนั้นคือกอดสยุดคอยสลามได้หรือก็เกี่ยวกันในที่ใบเกี่ยวกับมันเราไปยืนสบายให้คอยสลามให้กับเราท่าพลิกนี่พลิกใจให้อาวัลโลทองเนี่ยจังกันในนั้นคือกอดสยุดคอยสลามได้จังกันในตอนนั้นเราใช้เราใช้คอยสลามให้ จ้าหนุ่มน้องหาดีแต่ยุคมันหลังๆนกน้องเมรีนบอกยังการมีสัมมาบุญคือดังไงนบีสุลต่านฮะเลสแลมนบีดานสุบฮายังเลือกปราบประกาศกีปราบกอดกอดกอดต้องสยุดปีดองเทียนจังเต่าเนี่ยเอาไว้ได้ยืมตามปัจจุบันสัญญาอ้อยยืมเมื่อตามตัวนี้นบีสุลต่านฮะเลสแลม มีนสยุดรอยสลามมูลสลามปัตย์ไว้ได้ลาสรุลอามาลรับยืมเลยโยตามอิหม่ามอะห์มัดก็ท่าฮารุสอาสยุดบานมูลอิสลามถึงอ๋อเนี่ยติดไม่ไม่ละจำสยุดรอยสลามไอ้นั่งอิสลามให้ใจตุปัดอัดสยุดลิงจังอะไรต้องมีไปแค่ไหนเป็นยืมท่านเนี่ยอาวามดิอามาลบอกเราเนี่ยหรือแต่ยูยูต่อ มุนอิสลามสยุดซาวีดอการได้ยกเพลงยังไงนะไงมุนอิสลามเต่าบานต่อหนึ่งนะเลือกแรงใจบัสันเชียยืนยังให้แปลงเพลงนี่อันนั้นเราสยุดการได้จับบ้านเราสยุดก็อิสลามเราไม่เบียนการได้จับบ้านจะทำมุนการพูดยกเพลงพูดให้จังไงโดยยืนเลือกแรงการฟีเมรีบอกยืนจัดอะไรยืนต่อบอกยืนติดจังวิอัลอัลเมรีบอกได้ สำหรับตัวปอดีสามสับผมไว้
នៅរំលឹកទីទៀតតេតតងទៅនឹងសូត្រពេលសយោបីសួរថាសយោសាសវិសូត្រមិនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតជាលើកចុងក្រោយ ទីលើកចុងក្រោយគឺការសយុទ្ធនៅក្នុងសម្បាហាំងសយុទ្ធក្រៅសម្បាហាំងសយុទ្ធឯទៀតសាហ្វីការសយុទ្ធទាំងអស់គឺរូបមន្តតែមួយគឺសុបហានរ៉ាប៊ីលអាឡាអង្គុយចន្លោះពីសយុទ្ធ រ៉ាប៊ីលលីចឹងហ្នឹងឬសុបហានរ៉ាប៊ីលអាឡាហើយយើងថែមទៀតនៅក្នុងសយុទ្ធរបស់យើងសុបហានកុលឡោះរ៉ាប៊ីលវាហាមជីកហើយឬក៏ទូអាផ្សេងទៀតដែលចង់ណាដែលយើងចង់ព្រោះថាវាឲ្យទូអាបានច្រើនក្នុងសយុទ្ធចឹងដល់ឡាយសយុទ្ធសាហ្វីក៏ចឹងដែរ សយុទ្ធសាហ្វីសុបហានរ៉ាប៊ីលអាឡាដល់ឡើងអង្គុយមករ៉ាប៊ីលលីអត់មានអីលើកម្ដងទេគួនសយុទ្ធសុណាត់ឲ្យយើងសយុទ្ធសាហ្វីពេលឡើងអង្គុយអ៊ីតរ៉ាស់អង្គុយលើជើងពេលសយុទ្ធទី2ហើយអង្គុយវិញអង្គុយដល់ដីដូចអាតាហេតទី2ដែររហូតដល់អស់ស្លាប់ណាចឹងដូចមានបញ្ជាក់ដល់ក្នុង សម្ដីរបស់អ៊ីម៉ាមណូវីរ៉ាហ៊ីម៉ាហ៊ុលឡោះតាអាឡាគាត់ថាសយុទ្ធសាហ្វីសយុទ្ធ2ដងអង្គុយនៅចន្លោះពីសយុទ្ធដូចគ្នាណាសុណាត់ឲ្យអង្គុយលើជើងឲ្យពេលចន្លោះសយុទ្ធទាំង2ហើយបន្ទាប់ពីសយុទ្ធ2ដងហើយសុណាត់ឲ្យអង្គុយលើជើងរហូតដល់ឲ្យសាឡាតារបៀបសយុទ្ធនឹង ទាំងការទាំងរបៀបរបបទាំងការរៀនគឺដូចជាការសយុទ្ធក្នុងសម្បាហាំងទាំងអស់ដែរអញ្ចឹងសម្ដីរបស់ឥមាមណូវីរ៉ាហ៊ីម៉ាឡោះរ៉ាហ៊ីម៉ាហ៊ុលឡោះសាជាពីយ៉ាចាំមិនមានសួរថាអ៊ុលឡាម៉ាខ្លះគេឲ្យសុណាត់ឲ្យសូរគេសុបហានមលឡាយ៉ាណាមូឡាយេសូចឹងទេចឹងទេតើកំសុបហានមលឡាយ៉ាណាមូឡាយេសូអ៊ុលឡាម៉ាអ៊ុលឡាម៉ាខ្លះថាសុណាត់ឲ្យសូត្រទៅ តែអត់ដូចអានឹងយ៉ាងម៉េចអានឹងឥប្នុហាជ្ជរ៉ៃម៉ូហ្ឡោះឥប្នុហាជ្ជរគឺអ្នកដែលសារ៉ាគីតាហ្វាឌីសប៊ូខារីណាធំៗណាបាយបាយនេះគាត់ថាអត់ដែលជួបដាលីលទេអត់មានដាលីលច្បាស់លាស់បញ្ជាក់ប្រាប់ថាឲ្យយើងសូត្រអីក្រៅពីអាសូត្រសូត្រយូរទេអញ្ចឹងមានន័យថាឲ្យយើងសូត្រ យកអាគ្រឹះវិសេសអាវថាអាសាល់ទូអាដោរបស់យើងរបស់យើងសុបហានរ៉ាប៊ីអាឡាគ្រប់សយុទ្ធទាំងអស់ឲ្យថានឹងទៅណាហើយបើសិនជាអានឹងយើងចេះហើយយើងស្រួលហើយវាត្រឹមត្រូវហើយក៏យើងអត់ចាំបាច់ទៅសូត្រអ្វីដែលអត់មានដាលីច្បាស់លាស់ដែរអញ្ចឹងយើងសូត្រអាសុបហានរ៉ាប៊ីអាឡានឹងអត់មានអ្នកណាថាខុសទេឧលមាទាំងអស់អត់មានអ្នកណាថាខុសទេ ហើយគេថាសុណាត់ឲ្យសូត្រសុបហានរ៉ាប៊ីអាឡានឹងអត់មានអ្នកណាថាខុសទេហើយគេថាសុណាត់ឲ្យសូត្រសុបហានរ៉ាប៊ីអាឡាយ៉ាណាមូឡាយេសូឯនឹងវាអត់មានដាលីលច្បាស់លាស់អត់មានផុសតាំងអញ្ចឹងអានឹងស្ថិតនៅក្នុងកម្រិតសង្ស័យមួយនៅមកពីណាអញ្ចឹងណាដូចចឹងយើងធ្វើឲ្យច្បាស់យើងឲ្យច្បាស់ទៅសុបហានរ៉ាប៊ីអាឡាទៅវាត្រឹមត្រូវជាអញ្ចឹងនឹងគឺប៉ុណ្ណឹងណាប៉ុណ្ណឹងហើយក្រៅនឹងក៏មានអីទេ តែតតទៅមុនក្រោយសាឡាមនឹងវាច្បាស់លាស់ហើយយ៉ាចឹងយើងចូលសម្ពោធរបស់យើងតទៀតដល់មសាឡាបន្តទៀតគឺសយុទ្ធអីគេសយុទ្ធទីឡាវ៉ាស់ម្ដងណាសយុទ្ធទីឡាវ៉ាស់នឹងសុណាត់ឲ្យសយុទ្ធទីឡាវ៉ាស់អីគេសយុទ្ធទីឡាវ៉ាស់នឹងឥឡូវសយុទ្ធសាហ្វីយើងចប់ហើយណាមិនមានវាឆ្ងល់អីបានជាចេះដល់ពីសារណា យុសាវិសយុទ្ធព្រៃនេះគឺចប់ហើយយើងចូលដល់សយុទ្ធមួយទៀតនៅក្នុងសម្បាហាំងដែរសយុទ្ធទីឡាវ៉ាសុណាត់អស់សយុទ្ធទីឡាវ៉ាទីឡាវ៉ាហ្នឹងមានលេខថាសូត្រកូរ៉ាន
Sujud Quran tol ke lain sujud. Kau yuk sujud. Nong-nong sembahyang ke doi, kau sembahyang ke doi. Sunat. Jeng sujud tilawah ni, semrap nek sujud, semrap nek sujud, neng nek snap, tiang kenong neng kau salat. Sunat on sujud tilawah, putu sujud, dan yusul Quran neng, tiang nek snap, tiang nek sujud, neng nek snap, tiang kenong neng kau sembahyang. Yuk ngecah yusul Quran. Kita sujud, aku say sujud lah. Sujud tol ke lain, dan nong on sujud, sujud. Sujud đó, nè. Hai, nè là snap, sujud đôi kia. Nông nông sùng bài hát còn sujud. Cây cào chứ, cào sùng bài hát có sujud này. Ai cái sujud thì là vật lại nè. Sujud thì là vật cứ chỉ sujud đôi bên là giờ snap rư ca sốt nội dân Quran an đài miên nông nông nút. Ca pra oi miên sujud. Đôi chỉ nông Quran vì biết đọc ram cái này, đọc ram cái nông Quran á, nông surah sajadah, surah Araf, surah Ar-Ra'du, surah An-Nahlu, surah Isra, Maryam, Hajj, surah Al-Hajj miền Pi miền hàng đào surah miền cái trồng surah, surah Furqan, surah An-Nam, hay surah Đại Lộc Bay Bajur kia tiếng kia đó surah sajadah thế, Alif Lam sajadah, sunat sốt ngày Jum'at á. Bây giờ sử dụng từ sốt đăng, anh em làm sao vậy ta? Nè, mấy bây giờ khóc đăng đài nữa. Hãy sử dụng sốt, phút xí lát, nách của anh sẽ có ả lọc. Nông nông, mấy hạt thả bật lệ. Miền phi sử dụng. Hãy đăng thông lúc cư, miền sử dụng anh sẽ có. Ý là xa mà anh sẽ có. Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca sudah ikra eh. Heh. Baca sudah ikra eh. Ikra cap eh. Mati yang eh. Baca on ni dah. Mati dah. Sembuh dah. Jong kerai ke. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Khoi min sanya eh. Lut ba ngai mư. Min jong Quran mo. Ya. Ya, lần ba cái bữa xua tha ta anh nắng surah cái kalla la tuti'hu wasjud waqtarib surah al-alaq nè Quran nó pê trong cái vi miên sinh ra một cô muội đang chống á miền một cô môi hái phía đại kỳ prao vô đất kỳ miền đại một toàn bị lơ kêu một toàn bị gáo nữa một toàn bị lơ bị đằng một toàn bị lơ bị đằng miền thanh nó ai dám đi prao vô đây và ta toàn đang vô đấy nó đang chọc ai dám đứa con chọc lại đại kỳ đại nhà một cô bòn môi nhà một cô môi lại đang tao vô đây phu đi học với sờ thì cơ đọc bismi rabbi cần là gì khó lắm trong ngày mình theo anh bảo mưa Quran mưa đấy Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya, jangan sok khok ya. Cek lain nang oi, sujud, ya ada sujud, sajadah. Ya sajadah. Cek lain nang sujud nang. Pe dai yo sol Quran nang lain nang, ki sanan ayo sujud. Ta sujud nang khok bi sujud sahwi. Sujud ta mdong te. Ăn miên một cây nó sốt sụt trong đòn thế, bờ sân chỉ dương sụt đòn trong rồi vài giáng bên cho sốt phá thì hái nó sốt rõ nữa, sốt ít có đó cần là tổ tiên hoa sụt được vòng đời thì có anh làm sao chưa đó là lấy sụt cho nó sụt Allah hoặc bất cam sụt mỏng anh được cọ bên ấy, cái này được vô được cọ tao hạn bên lao với gì và cá đó ta, ta đi cho sụt đói ăn miên lúc gọi bên anh thì sụt hai lao mà cho với sốt to tiền nhớ đấy sốt lao với sốt to tiền lâu cho họ liêm lam sao vậy đó liêm lam sao vậy đó rồi lại sụt đó cái cho sụt đó phải đang là phố sụt hai lao với sốt to tiền hết mà nhặt thì ra được còn chọc sụt to thì hết chọc sau đó ban kia lúc có hai sụt hai ban to thòng nè
chắc là dồn với nhà rộp nó được con bà hén cái này cứ này cứ chia ở quay đại dương của nó không sử dụng anh nó không nông sử bà hén cái đó sử bà hén được chẳng này nó về đại dương của nó sử dụng lại nắng dương sử dụng Allah là bất cái đó sử dụng subhanahu rabbi ala subhanahu rabbi ala ha sử dụng tilawa đi miên sử dụng nông nông hadith trong trâu ai dua say tiết sayyada wajhi alladhi khalaqahu وسقى سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين وين أجمع أجمع ده جن ده كم جامع يا هلا يا ألو أجمع بعد جم فال فاي سبحان ربي الأعلى من ده بعد ده لا وجب بعد ما يشاء فأدرين جد سوتون ده بريمة تتير สุรานะกินสุรยามอาบอาบเซติโตเยนพัดไปทุกอย่างสุรปาเนี่ยบ้านสุรเวลากว่ายาครอนะสุรสุบายังไอ้กระดอยไปนากระดอยแต่สุรสุรได้มีกี่กลายเอากินสุรนั่นไงบัจจัยสุรนั่นสุรนั่นอายุสุรสุรให้แล้วว่าสุรต่อที่ให้จำรุกก้อยทำได้เนี่ยน้องสุบายังก็สุรนั่นสุรกระดอยสุบายังก็สุรอันนี้ก็เอาท้าสุรตีลาวะ อันเป็นอิบาดะห์สุนนะห์อัสยุดติลาวะห์สําหรับเนี่ยซูดนึงเนี่ยสนับอะแล้วบาคือมยังเนี่ยซูดอะแล้วซูดเนี่ยซูดกุรอานซูดๆๆดอลไลซยุดเนี่ยซยุดก็ซยุดเนี่ยสนับก็เนี่ยซูดก็ซยุดเนี่ยสนับก็ซยุดโดยเนี่ยนะอะโจนบาซกีดาเนี่ยอิหม่ามปีมุกยินดาวิซูดอะซะดอห์นั้นเวียเวียซยุดในการยินมาปีก็บาอิหม่ามอัสยุดบาอิหม่ามอัสยุด ยืดอัศยุทธ์ได้ยืดอัศยุทธ์คือข้อพิมามันดีนะเมื่อเราต้องกินอะไรทำไมสูนัตเอาสูญยุทธ์ยุทธ์เป็นสูนัตเหรอดักดามตีบ่สูนัตเอาสูญยุทธ์จังยืดดังอะไรนะรวยนะคนบ้านอะไรตอนนี้อิหม่ามนี่สูนัตเอาเป็นยุทธ์ลิ้นแฉะมันเจอมีกราวนั้นกับหมกเมาส์ต่อไปเลย นั่นอันเป็นจังเอ้ยเป็นจังเอ้ยยังเนี่ยเรียนอีกตั้งอย่ามาเยอะเรียนอีกตั้งสิจังก็ได้ชาวอัลลอฮ์อะไรเงี้ยสรุปๆเนี่ยต่อตอนนี้ก่อนโน้ตชนะไหนโน้ตไปได้เกิดตัวบ้านโน้ตเลียบสการะเนี่ยมาทำไมหรือรุ่นพอดปีครุภัย คือเจ้าสยุทธ์จมพ่ออัลลอฮ์ดำใบไทรอย่างนอกคนอาจารย์ครับนี่เกี่ยวชูท้าสยุทธ์ไทรอย่างนอกคนนกเป็นบ้านเลียบสการะอริสกี้มวยเจ้าวอนเป็นเจ้าวอนเจ้าสาวนี่นะเจ้าเนี่ยนะเล็กน้อยตัวเล็กมันเป็นบุษราเจ้าวอนมา เจ้าวอนอันนั้นเรื่องเซ็งนะอุตสาห์อันนั้นเรื่องไปที่จำจับนั่งเย็นที่จะทำได้อุตสาห์ริสกี้นะตัววันมาโตมวยหรือกอบอุตสาห์ทำเองเองเนี่ยลองจอบนะลองจอบปะดุก เบ็ดแพนเบอร์ลัดพอลบอหกจอบปะดุกล้อเนี่ยดำดังล้ออัดสบายอัดสบายชั้นอันนั้นยืนสยุดมาดองโดยยืนตีลาวาได้ออกก้นตรงนี้เก็บสยุดนั่งดับไปออกก้นอยู่บนตะลัดแดนดาวนู้เรื่องอ้อสำนักยืนไม่ไม่ยังโกนลองจอบนั่งเรื่องสบายหรือก็ทำไมไม่ยัง รุ่นดอกกล้วยรุ่นพอดปิดตุกยืนกับปุ๊กแต่ตัวรุ่นจันทร์นั่งมาเยอะมาไงบนรถชอบจุ๊บเลยลิ้นตุกแล้วอุตหอบปิดตาบ่ยืนจังเลยชอบจุ๊บบ่นั่งสแนปอ่ะเนี่ยสแนปเนี่ยตอนสมบัติเนี่ยตอนสมบัติยืนสแนปนั่งเลยลือทานาลิ้นตุกเองนั่งเตะเนี่ยควันไฟกับบ่ไปตัวสามไปเมียนอะไรแกโกงผมมาไอโกงเผาเผาเนี่ย จอดแล้วจะแล้วเราเป็นตุนนั่งแท็กออดไอเทสลามันต้องออกนี่เนี่ยจังสบายจังทานทิพย์นั่งอุตหะนะเป็นนี่เลยอันนั้นก็ต้องสยุด
Vô đây kia. Cái hàng gì vô đây kia mấy? Vô đây kia mấy? Sujud akun yukuh Allah. Đấy. Sujud akun yukuh Allah subhanahu wa ta'ala. Anh ấy có sự nạt đài. Hai hữu công sujud khai em nọ kun. À sujud akun yukuh Allah ta'ala mấy nhá. Có đôi chí sujud thì là hoạt đài. Ba đi thả mấy. Sujud tay mà nón. Sujud tay mà nón. Hai. Bạn ta mà đó sử dụng là đang dùn tí chứ. Allah bắt bà dương. Bà dương nhắn Allah bắt sử dụng là ngược bức đầu bà nhớ này. Ta sử dụng thì lao bác rồi con sử dụng là ở khuôn nó có dương sử dụng là dù tí tàu. Trong bề lên bà dương một khép. Ở phần nâng á nè. Bẹ con ta nâng sử dụng. Chắc nó không Islam bà dương. Ca sử dụng là sử dụng là nông sử dụng bà hiáng. Miền bầy. Chắc ấy. Chắc ấy không? ខោហ្នឹងនិយាយពីខោគឺសាមមើលផងយុទ្ធក្នុងសុបាយមានបីទី1សយុទ្ធរុកុនរុកុនសុបាយយ៉ាងហ្នឹងទី2សយុទ្ធដែរសយុទ្ធនៅក្នុងកណ្ដាលដែលយើងភ្លេចអីគេឲ្យឈ្មោះថាសយុទ្ធសាសាវីទី3សយុទ្ធដែរសណ្ឋានទៅពេលដែលយើងសោតដល់កន្លែងដែលត្រូវសយុទ្ធយើងចោះថាសយុទ្ធគេហៅថាសយុទ្ធសោតអញ្ចឹងសយុទ្ធភ្លេចសយុទ្ធសោតនិយាយភាសាខ្មែរយើងបើភាសាអារ៉ាប់ហៅសយុទ្ធទីឡាវ៉ា ប្រាជ្ញាសាស្ត្រខ្មែរមកថាសយុទ្ធសោតសោតដល់ឡើងសយុទ្ធយ៉ាងសយុទ្ធអញ្ចឹងមាន3ហ្នឹងក្នុងយ៉ាងក្រៅសម័យហើយមាន1ទៀតសយុទ្ធអីគេសយុទ្ធឡើងដល់គុណចំពោះអល់ឡោះតាឡាពេលដែលយើងបានដំណឹងរីករាយជាមួយឬក៏បានអីគេរួចផុតអំពីគ្រោះថ្នាក់អីអញ្ចឹងនេះគឺជាអសនៈសយុទ្ធចាំមាន4ហ្នឹង chắp bắp sujud hay chưa chưa đòn bắp một chiếc bắp gì kia bắp còn là máu chứ to trong một tòi đó away để nom ai khôi sầm bạc hàng dưỡng bà sao đây màu mà anh bé to màu mà anh bé bao đọc ra mấy bao đọc sập đọc gì tiệt chân bờ đến đó này chân dưới to thì tiệt đâu to thì tiệt của bán rồi dưới bia sầm lúa tham bia sầm lúa sao sầm lúa sao lúa ấy lúa dưới sao sầm lúa sầm đấy lúa đi tiệt tôi dưới chặt đang sầm đang khói bờ buổi tiết bắt tao sầm bờ hàng bờ ca là nó mới khôi sầm bờ hàng nhiều bờ dạ vâng con chào mấy đứa vô lên nhé vô lên sử dụng sốt mà đi làm mấy đấy vì sốt đang lấy vô cái đó sử dụng mà đó sử dụng mà đó sốt tham mấy sốt hai là ra biến đã là xong là miền sầm lúa mấy à lo dưa sai sầm lúa nè ớt miền sầm lúa là xu anh chẳng này à lo miền thì xu mui thì thà sầm bạc hàng vị tiết đó về nè mấy đang ớt sầm bạc hàng vị tiết về nè vị tiết về nè là cái nhà chẳng miền sầm lúa mui cái xu thà sầm bạc hàng vị tiết về nè chẳng là dưa sai phần đang tóc trăm sầm đa cao dưa to về bắp bất tang sầm bay hàng chấm sầm bay hàng với tiền sầm bay hàng với tiền đập nông mê điên bao nhiêu còn miền đá còn tha còn đỏ nhớ đấy bất tang là miền sầm đua đang dựng trào ai một tông đẹp là phù mới đấy sầm bay hàng với tiền miền đất tha với tiền nó phải bao thật xe dựng sầm bay hàng thầm đá sầm đá nó cu tay sầm bay hàng với tiền dựng sầm bay hàng xe sầm bay hàng với tiền nó khai là một đón dương đằng số ba, rồi bị chập ta đồng bài hai cái dương số bài án bị tiết bay được ạt, chân là nó là một đón còn biến, rau bị khai là một đón còn biến số bài án bị tiết đồng đài, chỉ riêng rồi giúp đài là biết thua đài chào gì,
Rồi đó Imam Hanafi có thể wajib. Chẳng hạn Nabi thua đồng nam còn dạng đại vịt tiền. Hãy Nabi đám nẹ đàn khai cao phê dục bắt bàn thế ở nhắn bồn đê chứ có ảo văn dục tàu. Chứ xong bài vịt tiền nó bê ủi liên bảo vĩ bồn tò phê xong bài hệ xa hơi rồi hốt đó bồn ả dân xung bộ. Hai đại ạp đàn bảo vĩ cứ xong bài hẹn nó bê đàn và tú muốn chủ bố đại kỳ hào tha môi thì bây để giúp chồng rời sự bài hát về tiết này bà sân ba dương biên sự bài hát kỳ hào một lấy sự bài hát ta dụt giúp rưu con sự bài hát này nâng cứ dương trâu đại vị tiết nó cao kì áo đó đại vị tiết nó cao ấy kì bà con chẳng hai bàn dịch hai rồi bà đón dương sự bài hát tờ rồi môn bật tờ bị tờ rồi về hai bàn dương sự bài hát vị tiết chẳng ấy cho bà kia bị hai rồi bà đón bởi dương ở bên sân bay hàng ngày tế u thôi mang nhau isha hai dương sơn nát isha hai rồi tiếp hai chạm nhau vị tiết cày kì cầm nhau vị tiết muốn hai nhang nữa rồi vị nè sân bay vị tiết là bây giờ sân bay hàng cày kì kịch trả lũ akhir salat đi cùng bình lấy đi vị trò chỗ đẹp bậc cao sân bay vị tiết nó cày kì cày kì sân bay hàng ở sân bay hàng dục hai bản thân dương dục nó nghĩ dục bom lao nhang ta dục dương có cùng toàn ăn bài hàng vị tiệt chạm nhang ta dùng hai chạm nhang vị tiệt rồi đấy bà ta nhập pon bà giờ pon thế bà ta dùng để dùng ăn lá ấy tôi được bố hơi đang ăn lá anh đang nhang sa hai nhang sơn nát rồi thì bà hai nhang một đi của bán được con nông hàng dân đang còn đói và đói của bà này vị tiệt là hai tấm tôi kéo đi đừng có ăn lá dùng bà giờ pon lá ta dùng pe giúp dùng tục vị tiệt thì vui nữa ta dùng pe cào nhé chấm pe lên dù là pe nè pe vừa lên là bảo hết chạm vị sa hai sau bài học sunat isha ấy, cứ pe với lấy đại dương ai sau bài học tiết bán là nó hot đón, pe muốn ở gần số bốn, hai ba sân chị ấy, can ta giúp chú can đào ó, can ta pe đào giúp đứa con trên là môi phía bay để giúp cho con can ta đó, hai sau bài học tiết nó khi biên môi được ăn nhận tịch, mà được ăn, và dùng nhang sunat isha hai nó pe ăn hai, hai mà được ăn tiết nó bị tiết bán, bây giờ lao tăng giúp chú hai mươi ngàn đến cho bác chờ con đó nữa, hai thom nào biết bay được ăn, đôi dương giang là nó khé, rồi mà giòn, hai tràn vào phía cứ bầm bầm pram được ăn, bầm được ăn đó bầm buôn được ăn, vì tiền đó, hai đôi biên giang của mấy bà sân giang mặt cát cứ mà cát ở sài lam cho bác, bà bay được ăn miền pi biển, dương giang pi sài lam ơi, pi được ăn ở sài lam đó hai thay mặt cát tiền anh làm giang bay á, rồi có mặt đó bay vô tem đòn, ơi sẽ làm con của bạn. Bao giờ vị tiết bay được ăn mặt đòn vô, ở bên cây tai nhận áo vào tình cây tai nhận áo vào đôi mực đáp á, ở đây vị tiết đó cứ bay được ăn, bay được chân thua pí, chân cây tai nhận pí được ăn, ơi sẽ làm, hãy thay mà nhang vị tiết bằng ăn vị tiết, hãy bà sân ở thế bay được ăn đầu tem đòn, hãy pram được ăn còn chân, pal được ăn còn chân, bùn được ăn còn chân. Allah bắt nhang mặc ăn lao tiệt số đó mặc ăn lao tiệt bay lao tiệt buồn lao tiệt đỏ trắng coi nó ở sài làm anh ấy dùng làm ngàn đi còn pơ là ăn lao lao đó là pơ là bao nhiêu lắm á rọt từ đây ấy rồi em pơ cả lao à đi còn một buồn được ăn ở miền bấy là miền buồn trắng còn pơ còn buồn chẳng có xe xe vị tiết ba đình thằng xe anh ấy bay một tiệt mấy lần nhờ phần nắng sebayang wetir cuma tak kurnut dengan sebayang wetir sunat sunat ayat sunat kurnut sebayang wetir lah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirin tapi kurnut wetir Allah mahdini himan hadai anaknya doa kurnut wetir Allah mahdini himan hadai wa fidi himan afai anh doa kurnut nó Nabi mengirin nó kurnut wetir chẳng riêng ai chỗ ao bị tiền bàn, ở chỗ ao bị tiền, chỗ ao bị lốt bàn, nông bỏ héo bị tiền, nhé. Không, bây mà xem mà cha mà ngày đi ăn bị tiền, ngày đi ăn cũng lốt, ăn cũng ăn giang bị tiền, cứ vì miên cũng lốt xuống đàn luôn này. Bây mà xem, bậc hai đâu mà đón, phi áo quá đón trong thôi, ăn trăm bài trả nhạc lát cứ bài cháy ra. Phi ở đa hai đâu mà đón, ăn toàn bị tiền, phi ở đa trong nói trăm bị tiền. Anh nó ca vốn bật tay ăn toán cái này nó đây là bị ba coi chỗ áo như chỗ áo đó vì bàn thon nành bao nhiêu tiền, dạ phần nào.
Dạ chẳng mê đi qua dương này đi. Ở miền này tiếp mà đang tiếp chọc ấy. Sắp đạc rồi, đó thì qua gì mà. Đó. Sam sắp bầm bấy. Nâu mà xà lát thì mà rồi bầm phải bấy. Chụp bút muối được gọi dựng bà hà thà bớp. Bà ca này lại khôi xà lát. Nâu bà ca này bà krom rầm rầm ca bà hà bà dương. Chụp nế sắp đạc rồi cho Allah. Vô bình là thầm phim hình tay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني من دك سا من دك سا دي لي لي. أه. لي لي لي.